Tini hai Mars talni thamtisha salmari paithak salmari krak salo phungkachang dorabo Tipra Motha yakari BJPni banaram kha nukong khongdokni khorok thiba voter Tisha bisi tinguria kamyo teborogno bana yafri lamsukui nahaka BJPni candidate Nirmal Debolma BJP Tipra Motha yakari BJP banaram jingkha bai khubai lamsago Tipra Motha yakari BJP banaram jingkha bai khubai lamsago 람사고 상상 나타나 카본이 다고대 부국성 승하냐 하 아터러 에디시 비단초바 파이쇼 파이작 아터러 비단초바니 비싱어 컵작 타카르잘라 수바선드러 까미오 파이쇼 파이작 탐닝하게 너저토노 사이마노 다북로 두르 캠핑 하이카바 사브노 커플 가장 잔잔이 보돌로 자 가이노 파이겨러 티니 보름그낭 타카르잘라 비단초바니 비싱어 컵작 캔디데트 그탈리노고 티니 살브놈 부름노 비니노고 파이냐 조이닝 칼라자기 동파이바요 하이카바 모나 함자기 비니 야파 Rong phải bây ông hay cái nó sừng tin một cái mà nó có ra bớt phiếu lên cái một sát Tini tema edisi belas ni soy poriban ni 15 voter brok tinan nogo phai nai sangmai katal ba halok manjo phai kya borok no sang khakuhur bai klai sang tini hamjagi hamdamon bising ti phai nai sang bong lamsogi na halai tini je joining khaibe man awo to sang joton saimano sini je 2026 ni edisi election iko april 12 tarik ko nang nai obono na sigi no sini je Takarjala Jampuijalao edisi constituency ni je sini joto sadharan voter rok bibhinno dol yakari sangbai katal ba halok manjoi dong haibayo sungno phanra ganan bagine tai sungno kaplai khainan bagine ni to salbrum brum kbama borong phaimani joining khlame to nugui tongo nga tini moni nogo so direct phaina joining phai oma herong bo herong ma tong khawa sar আর actually sungho je katal ba sungbai je halok manjo phaimen omono ekdom mane khatong khajana bising tegena sung bono lamsungman bising tei khlainai sung jotono saimano sini Takarjala Jampuijalao je edisi constituency obo sung BJP no koplangan makhak thangai tongo sini bipokho teke bo sungno ruki manai kre sini je TTDC je Takarjala Jampuijalao ni je kendra ba sungto kbama nukha kbama jagano sung thanai ko bo nukha Takarjala Jampuijalao jogro je party thanga ama herok nini je area o je tapsu point dur je joining khlaijagai tongmani o jagaro kono problem ro kono ama herok jingjalo gra phaikasa kalok ta phaya tamne bagi mani sini BJPni bipokho tabok kebos kari khangai tongo sungno jagani kaplai ngai abai saimane ne public tai sini je bipokho tongnarok borok asta aste nogo hamnen surung baikha abo sung jotono public nogui public rok sungno logiran bagine sungno kaplai khainan bagine ekdom khakwar bekhai borok ta jotono changori khainong khlaijak blaka hamajor ka khapani ta joining khai painai borok bai sung konglam bising saimanai borok ni na harmung Bertam ni bagai Tipra Motha dal bidal bodol yakre tini o jaga rong phanya na kha mone kutin sungsra sra ga saimana nai ke pujana lam so bai no sini sra sra habana agora hamja jaga gai phaibo bo poribani age mane bo kamin phaiga saga de tin goria ni bus buta tu phaiga bai 15 nang tam ni bagai Tipra Motha ji yakre phaina nang tam ni bagai Tipra Motha no saja yang tin tam ni bagai ora hamja phanya na kha dos agak Tipra Motha tam bul khlaga Tipra Motha na agora saja le ke pakai tora yang saja gainya bong ne nana ke angke boto asa sana ria mane tino ma bosle social media bos yang kok sana kering tong ba bor politics khaya bor kha tong kosong tong ne lukurok borok je samung kam khaina bino no khari bor ma ke phaya jaw mani ga abuno sente bor manpilno phununai kbama te joining khaja nai tong kho dur camping bo khaja nai tong kho omno phunna bagina ma tong so ekre Swrangchati Irignai naithok irignai hamjangai rongni bagai naithok te quality kaham irignai tabuk hatiwo bele rang klai baino manthugui tongo manthogo yak bai takja irignai chamuthu irisha kanboro manthogo
ketal jorani machine bai takjak naithok bumulni palini rignai tiprasha hukumu mari rangtang surang Chandrahar wakhum toya kharu joto manthogo haike lirida tongsidi tabung nokrungdi kan rubai te kan borok phal nokbai oro wholesale te khusra rignai risabo phaljago manthogo jerok rignai bania khlainai borok o phal nokrino rignai risa wholesale tlangai bania bo khlai manai haike lirida tongsidi krungdi nikuma Agartala North Banmalipur near Yongs Corner Club West Tipra Mobile number 9862821223 Tekisa Kokdun number 87878315552 oblique 82589191171 oblique 8119938 548